Bonjour, je vais vous présenter la nouvelle machine PE50 SCDM associée à une unité de poinçonnage PT5 70. Donc, comme vous pouvez voir, il y a une machine à rétreindre les tubes équipée d'un outillage pour tubes carrés. On retrouve toujours l'automate à écran tactile. On va s'intéresser donc au PT5 70. Voilà. Alors la particularité de cette machine, c'est de posséder un mandrin extracteur de tubes. On a un groupe hydraulique extrêmement performant puisqu'on a une pompe 16 litres minute entraînée par un moteur 7,5 kW. Et enfin, on a une double pédale, ce qui permet de travailler à deux opérateurs.